Dab neeg txheej thaum ub vim tib tug vauv Xias Miab thiaj ua rau txiv caub Moos tsev neeg tuag tus noob tag nrho. Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg viv ncaus nyab nus hlub hmov thiab tshua. Hnub no kuv ntxhais Lis los yog niam Tsav Koob Vaj zoo siab uas kuv tseem muaj lub caij lub nyoog rov qab los tham ib txoj me dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo nawb. Txoj me dab neeg no tej zaum koj los yog nej twb ho tau mloog dua los lawm. Los nej zam lub txim pub nawb, kuv qhia rau nej paub hais tias txoj me dab neeg no yog ib txoj dab neeg zoo zoo, dab neeg txwj dab neeg laus, lom zem thiab txaus luag thiab lub ntsiab lus tseem ceeb yuav qhia tau peb los tsim kho peb tus kheej los yog tus neeg twg tsis tau muaj kev paub. Vim li cas thaum koj ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoos lawm, yus tej me khoom ploj khoom pawv los yog tias tej me tsiaj txhu tau ploj tau xiam, ces thaum no ua li cas los ua tsis tau lauj. Ces koj yuav tau muab txoj me dab neeg no coj los hais qhov uas yuav qhia tau yus lawm yav tom ntej nawb. Es nej cov ua niam ua txiv, yog tias nej twb ho tau mloog lawm no los kuv yeej tsis xav li cas, ho txav mus mloog rau lwm txoj los kuv tsis xav li cas nawb. Ho yog tias tsis tau mloog no los kav tsij los peb mloog ua ke, yuav ua ib qho kev kawm kev paub rau peb lub neej tom ntej nawb mog. Nyob rau lub caij nyoog thaum ub txawm muaj ib lub me nyuam zos kuj tsis loj pes tsawg. Lub zos no muaj thaj tsam li ob peb puas yim neeg xwb, ces txawm ib tug txiv caub Moos nyob rau lub me nyuam zos ntawd. Ces yog li no, txawm muaj ib khub niam txiv nkawd txom txom nyem kawg. Ces nkawd txom nyem tab sis mas nkawd yeej tsis tau mus thov lub teb lub chaw noj. Nkawd yug tau ib tug me tub ces ua li cas nkawd yeej zoo zoo siab hais tias nkawd yug tau tus tub no mas tej zaum yeej yuav pab tau nkawd ua niam ua txiv. Nkawd muab tus tu loj los lauj, ua li cas tib tug niag cev kuj soob xais loj siab ntshua tiam sis hais lus loj loj, hais lus suab nrov nrov, txawj txawj dag tas zog. Niam thiab txiv hais tias, Me tub, hnub no koj mus zov nyuj zov twm. Nws mus pw tsaug zog ib hnub tib tug niag tav tawm tas. Khaub ncaws ces yeej yog tias mus ua zov zawg mus pw tsaug zog, tej me pob tw ces qhov quav ris ntuag tas. Tiam sis nws los txog ces niam thiab txiv tias, Me tub, koj mus zov nyuj zov twm, hnub no koj puas tau muab laj coj los noj zaub? Tsaus ntuj koj puas tau coj los kaw rau hauv nkuaj? Teb rau niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv twb muab tej niag nyuj twm tav coj los cia rau hauv nkuaj tag lawm kuv mam los tsev. Tiam sis qhov tseeb tiag dag xwb. Kaj ntug plaws niam thiab txiv mus saib ces ua cas tej nyuj tej twm twb mus noj luag tej liaj tej teb nplej pob kws tag. Yog li no ces txawm dag dag niam thiab txiv lauj. Niam thiab txiv hais tias, Hnub no koj mus ua teb nawb. Mus ua teb ib hnub niam thiab txiv sab lawm ho tsis mus, cia nws mus ua loj tiav hluas lawm. Mus ces mus pw tib tug tav mas ziab hnub daj tag rov taw tuam hnub xwb los txog, los hais rau niam thiab txiv tias, Kuv twb ua teb mas ntuag toj ntuag pes tag lawm os niam, nto luag tas lawm. Tag kis niam mus txog niam saib ces ib tug nroj twb tsis rho. Yog li teb chaws ntiaj tawg qaum pes thiaj tau tias, Ob, neb ob niam txiv no neb nquag kawg, tiam sis neb niag tub ces yog niag Xias Miab xwb os, dag npaum ntawd na. No ces txawm hu coob leej ntau tus muab hu ces siav npe hu ua niag tub Xias Miab no lauj. Thaum no hauv lawv lub zos me nyuam zos hauv ces txawm yog txiv Caub Mees yog tus tswj hwm tus kav tas nrho. Txiv Caub Mees no txawm muaj ob tug tub, ces yug tau tus yau yog ib tug me ntxhais nkauj ntxawm xwb, txawm tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm lauj. Ces yog li no niam Caub Mees thiab txiv Caub Mees nkawd thiaj muab tis lub npe hu ua me nkauj ntxawm no. Ces nyob rau lawv lub zos ntawd mas txiv Caub Moos kav kawg nkaus lauj, yeej tsis pub nws tus me ntxhais tawm rooj, loj lawm lauj, hnub nyoog muaj 15 16 lub xyoo. Me xub ntiag o wv ncej puab nruj nreem pob tw tiaj ntees xav tau txiv yuav lauj. Thaum no tej niam txiv pej xeem nyob rau ob cag, luag tej muaj tub los mas xav mus yuav kawg. Tiam sis vim yog hais tias yog ntxhais Caub Moos lauj, yog ntxhais nom ntxhais tswv, Caub Moos los tsiv tas tas li lauj, yuav cia kuv tus me ntxhais mas yuav xiab nom xiab tswv xwb, nom kaj xab li peb cov no xwb, thiaj li yuav pab tau koj lub me neej na me ntxhais Nkauj Ntxawm. Thaum no ua mus ua tuaj, Ntxawm tsis tau txiv yuav lauj, noj peb caug txhua txhua cim. Ces luag tej ntxhais tub ntxhais mas luag mus pov pob, hais kwv txhiaj ua npaim ua npaug cuag me npuj npaim cab tw zws. Tiam sis ntxhais huab tais yuav tawm mus, ntxhais Caub Moos yuav tawm mus pov pob ua si ncig tshav pob xwb. Txiv Caub Moos yuav tsum tso tej tub txib tub txuas, tso tej nus nroj nraim. Yuav tham hluas nraug los tsis zoo tham lauj, yuav mus zij ncaug ntxi muag, hais ib lo lus twg rau leej twg los tsis zoo hais thiab. Tsam no hnub twg ntxhais Caub Moos tuaj ces luag tej ua ntxoov tes ntsia nyob deb deb ntsia xwb, tsis hais ib lo lus rau li. Ces ua rau ntxhais Caub Moos txawm tsis tau ib tug txiv yuav lauj. Loj zuj zus ua nkauj laug zuj zus lawm lauj, chim no tsis paub ua cas li lawm ntag. Thaum no ces nyuaj lauj, cim paj tsiab peb caug ntawd ces twb yog xyoo thib tsib thib rau. Ces thaum no ntxhais Caub Moos twb tsis muaj ib tug hluas nraug tham li lawm. Ces hnub ntawd mas Xiam Miab mas Xiam Miab yog ib tug tub hluas uas nws txawj txawj dag kawg nkaus li na. Ces tsam no Xiam Miab no nws txom nyem, nws khaub hlab, nws tub nkeeg mus khwv noj khwv haus, niam thiab txiv tuag tas lawm thiab lauj. Niam thiab txiv hais tsis tau tawv tawv ncauj, ces niam los hais tsis tau, txiv los hais tsis tau, txoj hmoo tsis muaj, plawv nres tuag lawm lauj. Thaum no tsis pom qab yuav mus cob cuab rau qhov twg lauj Xiam Miab na. Ces luag tias niam txiv tuag vaj tse ntuag, ces Xiam Miab txawm nyob lub nyuag khaub tsev uas niam thiab txiv yeej ib txwm ua tseg. Nyob nyob ces ntuj los nag xaus lauj, tej me qaib npua los tho vaj tho tsev ntuag tag, tshuav ob daim nyuag txiag pw ntawm qab cub, liab ploog ho ob daim nyuag kuj yem npog xwb. Tiam sis muaj ib yim neeg hu ua Nom Tuam no nyob rau ntawm Xiam Miab ib sab ze ntawd, txawm yog ib yim neeg nplua nuj. Nom Tuam no mas yog ib yim neeg muaj nyiaj nplua nuj, tsis yog nom tsis yog tswv, tiam sis luag yog xiab muaj ces lub zej lub zos mas mus ua Nom Tuam zog xwb, lawv mas cav Nom Tuam kawg nkaus. Ces thaum no Nom Tuam lub npe mas lawv lub zos ntawd tsis loj thiab ces yeej nrov npe mus ncha nthi rau qhov txhia qhov chaw na. Ces hais Nom Tuam lub npe xwb ces luag tej yeej paub. Ces Xiam Miab dag dag tas zog lauj. Xiam Miab mus qiv khaub ncaws khaub ncaws los hnav, yog yuav hais tias qiv rau Xiam Miab hnav ces luag yeej tsis kam. Ces Xiam Miab txawm muab Nom Tuam lub npe coj mus dag, muab Nom Tuam hneev coj mus tua ua Xiam Miab tug, hais tias, Ub, niam no, Nom Tuam kom kuv tuaj qiv koj cev khaub ncaws no. Koj cev khaub ncaws xam kus mus rau Nom Tuam hnav, hnub no Nom Tuam yuav mus tshoob no. Mus pom tej tus txiv tsev twg cev khaub ncaws zoo nkauj tshiab tshiab, ces tsam no Xiam Miab txawm mus dag li ntawd. Ces luag tsis muab los tsis tau lauj, hais kiag Nom Tuam lub npe xwb yog neeg muaj nyiaj lauj. Peb tsis muab rau, lwm hnub tej zaum peb muaj chaw mus qiv mus txais. Los yog tias Nom Tuam yuav tsis qiv rau peb, Nom Tuam twb yog ib yim neeg muaj npaum ntawd cas tseem tuaj qiv peb tej nyuag khaub ncaws hnav thiab, muab kiag rau lauj koj niam lauj. Ces thaum no lawv txawm muab rau Xiam Miab na. Xiam Miab pom luag tej tus twg muaj tej lub kaus tseeb zoo zoo nkauj, ces Xiam Miab txawm mus hais rau tias, Ub, hnub no Nom Tuam kom kuv tuaj qiv koj lub kaus tseeb mus rau Nom Tuam ntoo. Tsam no tej txiv tsev ntawd tsis muab kuj tsis yog laiv, Nom Tuam yog ib yim neeg uas muab nyiaj tas npaum tseem tuaj qiv peb tej kaus tseeb thiab muab kiag rau. Lwm hnub peb tau mus qiv mus txais Nom Tuam tej nyiaj los yog Nom Tuam muab kev pab rau peb rov tom qab kav tsij muab ntag. Tsuav yog neeg muaj ho tuaj qiv tej neeg pluag txom nyem no tej khoom siv no na. Tsis tas li ntawd xwb ces niag Xias Miab no txawm mus pom luag tej khau tawv dub nciab kab pij nyug xwb, yoov tsaws yoov nplees xwb, luag tej mas khuv xim thiab hlub tshaj plaws yeej tsis kam rau kiag. Xias Miab txawm mus hais tias, Nom Tuam, kom tuaj qiv koj nkawm khau mus rau Nom Tuam rau. Luag tej tsis muab, luag kuj xav hais tias, O, Nom Tuam yog ib tug neeg nplua nuj siab dawb siab zoo, yuav tsum tau qiv rau lauj, yus khuv xim npaum no twb tsis rau, tiam sis yuav tsum muab rau Nom Tuam, qiv rau Nom Tuam. Ces vim tias Nom Tuam nyob ze rau ntawm Xias Miab na, ces lawv tseem tham lawv tseem nug hais tias, Es yog li ntawd, koj pheej tuaj nqa peb tej khau no mus rau Nom Tuam rau, khawb ncis khawb ncaws rau Nom Tuam hnav xwb. Yog li no Nom Tuam txib koj tuaj los yog koj tuaj koj? Xias Miab hais lus mas txaus ntseeg thiab na. Xias Miab txawm tias, Hov, tuaj hais kuv ces kuv twb tsis tau sawv ces twb tuaj khob kuv qhov rooj lawm hos. Nom Tuam yeej tsis muaj neeg txib ne. Nom Tuam nkawd ob niam txiv, niam Nom Tuam nkawd los yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam li thiab ntag. Ces hais cas los luag ntseeg thiab lauj. Thaum no txog 30 ces Xias Miab mus qiv tau khau tau khaub ncaws, tau kaus tseeb coj los ntoo tib tug me mas tav yees ho quav ceg nom lauj. Thaum no hnub ntawd yog ib hnub uas muab cim paj tsiab peb caug coj los xaus rau hnub ntawd yog hnub kawg. Ces tsam no ntxhais Caub Moos txawm hais tias, Nkauj Ntxawm hais rau niam thiab txiv Caub Moos tias, Kuv niam thiab kuv txiv lauj, hnub no tej zaum kuv yuav mus kav kiab kav khw, yuav mus nrog lawv nquam paj nquam nruas pov pob hais kwv txhiaj. Vim hais tias tam sim no kuv yeej tsis muaj ib tug phooj ib tug ywg, kho siab dhau heev lawm. Kuv los ua nkauj laug lawm na, xyoo no twb yog xyoo pov pob yuav xaus rau hnub no hnub kawg lawm. Es neb ua niam ua txiv, neb ua siab loj thiab tso cia kuv mus ib leeg xwb. Ces niam Caub Moos thiab txiv Caub Moos nkawd kuj tsis pom qab yuav txwv lauj. Tsam no yus tus me ntxhais Nkauj Ntxawm los thov ib los lawm laiv yuav tau tso mus. Ces txiv Caub Moos txawm tias, Mus los mus los mas Nkauj Ntxawm, ua zoo saib na, tej nyuag neeg dog dig tsis tham li na. Tus twg ho rau khau kab pij nyug dub nciab yoov tsaws yoov plees ho khaub ncaws mas xam kus xwb. Tus no mas thiaj yog noob nom noob tswv li peb cov noob nom kav xav no na, vim tias peb cov noob nom no koj puas pom koj txiv Caub Moos no yuav lam rau tej nyuag khau khiab tu tu hnav khaub ncis khaub ncaws ntuag ntuag, es taub hau do qhov twg? Hnav khaub ncaws zoo npaum no na, tus twg yog hnav li ntawd mas yog noob nom noob tswv mam tham na, me Nkauj Ntxawm. Txiv Caub Moos hais li no rau nws tus ntxhais lauj. Tsam no hnub ntawd ces txiv Caub Moos tsis tso ib tug tub txib tsis tso ib tug nus nrog ua ke li lawm, tso Nkauj Ntxawm mus ntag, mus raws li Nkauj Ntxawm thov thiab. Nkauj Ntxawm ncaj nraim ces ua khau luj mas npleem tag nrho ho ntaj tiab tw tsho mas yim plawv pliag mus txog ntua tom tshav pob ntag. Luag tej tub hluas mas coob tshaj plaws, sawv ua npaim ua npaug, lawv hais tias, Ub, ntxhais Caub Moos tuaj lauj. Cov ntxhais nom ntxhais tswv no mas cov neeg dog dig li peb xwb mas tsis kam tham na, tsis hais ib lo lus nrog li na, khiav nrov vooj tag nrho lauj. Ces Nkauj Ntxawm txawm xav tias, Ab, cas yus twb pom xeeb yog ib tug ntxhais hluas nkauj thiab na, tsis phem nkauj pes tsawg, es luag tej yuav ntshai yus tag npaum no, ntshe yog yus tsw phem pob los yog tsw ntxhiab ne, es tej tub hluas zoo nraug npaum ntawd sawv khiav tag li. Ces ib hnub ntawd tsis muaj ib tug los hais lus rau Nkauj Ntxawm ces rua ncauj u ntsia luag tej pov pob. Tsam no Nkauj Ntxawm ces aub ncaug ua xaim npev tag ho qhov ncauj qaub tag, yoov ces twb tshuav mus nteg qe rau hauv ntxhais Nkauj Ntxawm ntxhais Caub Moos qhov ncauj lawm xwb thiab lauj. Cas ua cas yuav tsaus ntuj tiag tiag os, lawv sib hu zom zaws tias mus tsev lauj, hnub no yog ib hnub uas Peb dhia qaib yog hnub kawg ntawm peb txoj kev tuaj mus nquam paj nquam nruas lawm, kav kiab kav khw kawg rau hnub no lawm nawb. Xab nyeej lwm xyoo peb mam li rov qab tuaj mus pov pob dua nawb. Tshaj Paj Taub ntxhe ntws txiv xeev laus yog tus tawm sam thiaj hais lus lauj. Ces tsam no niag Xias Miab txawm txav zog los zaum kiag ntawm Nkauj Ntxawm ib sab ntag lauj. Xias Miab txawm hais tias, Nkauj Ntxawm, ua li cas ib hnub no kuv yeej ntsia tsis pom koj tham ib tug hluas nraug qhov twg li? Es koj tsis saib hais tias lub ntiaj teb no muaj txiv neej thiab los Nkauj Ntxawm? Ua li cas kuv tuaj ntsia mas luag tej muaj txij muaj nkawm muaj khub tag, ho tshuav koj es sawv tib tug me de tes nruj nrho xwb. Yog li no koj puas kam tham kuv na? Ua cas Nkauj Ntxawm maj mam rua ob lub qhov muag ua qhov muag qaib me me ntsia na has ho yog tsam no Xias Miab mas tib tug rau khau kab pib nyug mas dub nciab yoov tsaws yoov npleem ho khaub ncaws xam kum mas qhaub nais tib si, ntoo kaus tseeb tav yees xwb lauj. Ces txawm ua rau Nkauj Ntxawm nyiam ceev ceev lauj. Ces Nkauj Ntxawm hais tias, Ab, me leej nus, yog hais tias koj tsis xav li cas no koj hais lus rau kuv lawm ces koj yog kiag li kuv txiv txoj kev npau suav ntag. Vim tias kuv txiv mas yeej nyiam cov vauv uas yog noob nom noob tswv, xwb nom kav xav li koj ntag. Hnav khaub ncaws ces kuv txiv tias kom kuv tuaj no ces tham cov uas hnav khaub ncaws xam kum thiab rau khau kab pib nyug dub nciab li koj. Tsis tas li ntawd los kaus tseeb tav yees li ko mas yog qhaub kuv txiv xav tais kawg li. Thov txim na. Ces koj tsis xav li cas ces kuv yuav koj kiag xwb lauj. Koj lub npe hu li cas no ces Xias Miab txawm teb hais tias, Kuv lub npe ces hu ua Xias Miab no. Kuv qhia rau koj tias peb cov no mas yog noob nom noob tswv mas yeej yog xiab xaim tiag tiag ntag na. Tiam sis vim yog poj ua tseg yawm ua cia yeej yog nom tswv, tiam sis vim niam txiv tuag tas ces cia li tshwm los rau yus ces cia li ua ib tug neeg nyob twm zeej li no. Es tej nom tej tswv taug tsis tau qab xwb thiaj tsis tau muab kuv tsa ua huab tais los yog tias tsa kuv ua caub moos xwb na me ntxawm na no thiab lauj. Ces thaum no Nkauj Ntxawm txawm nyiam ceev ceev lauj, tsis paub ua cas li lawm ntag. Ces Nkauj Ntxawm tias, Yog li koj puas yuav kuv? Hais yooj yooj yim xwb lauj, hais tsuag tsuag tias koj puas yuav kuv. Ces Xias Miab tias, Ab, ua cas yuav yooj yim tag npaum no, yuav xwb tiag. Yog li koj yuav tsum cog lus rau kuv hais tias koj mus txog txawm kuv nyob zoo li cas los koj yeej tsis khiav kuv no lauj. Nkauj Ntxawm teb ntua tias, Kuv yeej tsis khiav koj li, Xias Miab. Koj puas paub tias kuv ces yam li tus noog nkaws lub pob tawb xwb. Yog tias koj yeej kam yuav kuv tiag, kuv mus nrog koj nyob ib hnub haus peb diav dej xwb los kuv yeej yuav koj, tsuav yog tias koj hlub kuv tiag xwb. Tsam no ces qhaub kiag Xias Miab txab tais thiab lauj. Xias Miab tias, Yog li ntawd, me ntxhais caub moos, koj yeej kam yuav kuv tiag no ces wb mus lauj, tsam ib pliag koj niam koj txiv tuaj thiab koj cov neej nus tuaj, tub txib tub txuas tuaj ces wb yuav tau khiav tiag tiag ntag ho. Tsam no ces Nkauj Ntxawm zias zis Xias Miab tw tsho lauj, nkawd ces los kawg zog nkaus los los pom ib lub tsev zoo zoo. Nkauj Ntxawm nug hais tias, Xias Miab, koj lub tsev yog lub no los? Xias Miab tias, Tsis yog, nyob puag tom ntug zos ho. Rov qab los dua thiab, los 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 pom ib lub tsev lawj ob xab zoo zoo, luag tej mas ziab tej me khaub ncaws paj ntaub qauv laug pawg lug. Xias Miab, koj lub tsev lub no los? Tsis yog ho, nram qab zog ho. Nkawd los txog ntua rau puag nram qab zog, pom kiag Nom Tuam lub tsev zoo kawg nkaus li ntag. Nom Tuam nkawd lub tsev mas vov vuas ci iab xwb, cog paj ncig qab vaj tsib taug ntsa iab xwb. Tsam no Nkauj Ntxawm tias, Xias Miab, twb kawg li no lawm ne, es koj lub tsev yog lub ntawd los? Xias Miab hais tias, Tsis yog thiab ho, nkag kem ti ti no mus mas thiaj li yog. Txawm muaj ib tsob nyuag pos rau ntawd, muaj ib txoj kab npua nkag rau hauv lawm. Ua li cas Nkauj Ntxawm tias, Xias Miab, es yog li no yuav mus tom koj lub tsev tsis yog muaj kev ho nkag txoj kab npua no xwb? Xias Miab tias, Kuv twb hais koj hais tias peb mas yeej yog noob nom noob tswv, nom kav xav ntag, xwb xaim nom tswv, tiam sis mas yog poj koob yawm koob lawm xwb, yawg koob lawm xwb. Tam sim no ces cia li tshwm los rau kuv ib leeg xwb ces tsis tau muaj tus muab kuv tsa ua nom. Mas koj mus yuav kuv mas txawm zoo li cas los koj tsis txhob khiav los yog koj tsis txhob ceeb txhob ntshai kuv li na no koj twb kam ne. No ces ua cas nkawd nkag kiag txoj nyuag kab npua ntawd dhau plaws sab nrad lauj, tawm plaws rau nram Xias Miab lub tsev ntag. Hub, Nkauj Ntxawm saib no ua cas ob tug nyuag tw taws ncho oov nuj niab, ho muaj ib lub nyuag lauj kaub kiab miab khub khub mov thiab tseem do tib co niag tsig pob kws xyaw mov xwb thiab lauj, muab coj los ncu rau ntawm ib sab, ho pw ob daim txiag liab ploog, tshiav tshiav ob daim niag txiag mas liab ploog nram qab cub xwb, ob peb cuam nyuag kuj yem vov saud xwb. Ces Xias Miab cev nyuag khaub ncaws khaub khaub hlab khuam ntawm ib sab xwb lauj. Ces Nkauj Ntxawm tias, Ua, Xias Miab na, koj cev khaub ncaws thiab koj lub tsev yog lub no xwb. Cev khaub ncaws los yog cev no, ho koj lub lauj kaub los yog lub no xwb los koj ua noj ua haus na? Xias Miab teb hais tias, Nkauj Ntxawm, kuv twb hais rau koj tag lawm ne, hais tias yav thaum ub mas yeej muaj, tiam sis los rau tam sim no ces zoo li no lawm xwb no ne. Ob, Nkauj Ntxawm los zaum tib tug mluas mlob lauj, txheem qab puab tsaig os ntawm ib sab ntug cub. Xias Miab thau kiag ib tug tw taws coj los lwm tsuag tsuag Nkauj Ntxawm thiab Xias Miab nkawd tag nrho. Ob, tsam no Xias Miab hais rau Nkauj Ntxawm tias, Nkauj Ntxawm, tam sim no kuv twb muab koj coj los lwm qaib ua kuv poj niam tag. Luag hais tias ciaj koj yog kuv neeg, tuag koj yog kuv dab lauj. Yog koj tseem khiav kuv rov qab mus nrog koj niam koj txiv Caub Mees nyob thiab, mas ib pliag os, qaib tuag quav caj dab hauv lub qe los lawv hais tias yog koj mus ua xyob txhiaj na. Peb niag ntxhais mus yuav txiv khiav rov qab ua nkauj fa los xyob txhiaj nkag los tsev, thiaj ua rau tej qaib tej qe no quav caj dab tuag. Qe tsis daug xwb los luag tias yog koj ua xyob txhiaj pem hwv os. Ho ib me pliag os, npua nce tsev os, niam no dev tom qaib os. Nab qav los tsev los luag tias yog koj xyob txhiaj pem hwv los paug vaj paug tsev, los paug txhiaj meej xwm kab xwb no na. Mas Ntxawm os, kev cai Hmoob mas rov qab tsis tau mus lawm na, kuv qhia rau koj li ntawd na. Tsis tas li ntawd los yog hais tias muaj mob muaj nkeeg tau ploj tau tuag ces luag muab koj nqa rau nraum zoov lawm xwb ntag ho, vim kuv muab koj lwm qaib ua kuv poj niam tag lawm ne. Ob, Nkauj Ntxawm xav yog thiab lauj, tsis paub ua li cas, kav liam lauj, ntshe kuv txiv tau paub mas ntshe kuv txiv mas yuav ua cas chim rau kuv lauj. Ua cas kuv yuav tsis tsim txiaj tag npaum no. Tiam sis puas chawj los mas hlob luaj no tsis tau pom dua ib tug txiv neej kiag li ntag. Tib pliag zoj xwb Xias Miab txawm muab kiag cov nyuag tsig pob kws coj los tso nrov ziag rau hauv lauj kaub, rau kiag dej rau hauv dej npau npau, tso kiag ob peb lub nyuag txhuv, ib teg nyuag txhuv xyaw dawb vog. Ces Xias Miab txawm muab ncu kiag ntawm qhov cub, siav kiag ces Xias Miab muab kiag ob caj nyuag qhiav coj los chais tsuag tsuag, rau kiag ib nyuag qhov mov rau ntawd tag. Ces Xias Miab txawm tias, Noj las Ntxawm, koj twb tias ib hnub no haus peb diav dej xwb los koj yeej nrog kuv nyob ces noj na. Tsam no Ntxawm tsis noj los tuaj ib hnub lauj, tshaib plab dhau heev lawm thiab. Ntxawm thiaj li tuav diav, tseem yog ob leeg koom tib rab diav noj mov xwb thiab lauj. Xias Miab noj ib kaug tag, Ntxawm noj ib kaug. Xias Miab tib tug niag mas quav hniav ncw ncog ho qhov muag ces zoo nkaus li thaum uas sawv los twb tsis tau ntxuav muag tag nrho xwb. Ntxawm ntsia ntsia tag ua cas zoo li puas tas pem tshav pob mas kuv ntsia zoo nraug tas npaum ne. Chim no tib tug niag phem ua luaj, rov qab tsis tau lawm ces puas chawj lauj. Ua ib siab nrog Xias Miab qiv diav noj mov tag, tib pliag zoj pom ib tug me nyuam tub khiav khiav tuaj txog, txawm tuaj hais rau Xias Miab tias, Kuv txiv hais tias kom kuv tuaj nqa kuv txiv cev khaub ncaws no. Puas tas kuv tuaj txog pem Nom Tuam lawm, Nom Tuam tias Nom Tuam tsis paub, es koj yog niag Xias Miab dag xwb es kom koj hle kuv txiv cev khaub ncaws mus rau kuv txiv sai sai no no na. Xias Miab hais tias, Ua li mas. Hle kiag Xias Miab cev khaub ncaws, ces hnav tib lub nyuag ris xob luv luv xwb lauj, khaub khaub hlab me pob tw tawm tag. Hle cev khaub ncaws xam kus rau lawv nqa mus rau lawv txiv lawm thiab lauj. Tsam no tib pliag zoj tuaj kiag ib tug me nyuam ntxhais thiab. Xias Miab, kuv txiv hais tias koj dag hais tias Nom Tuam kom koj tuaj qiv Kuv txiv nkawm khau rau Nom Tuam rau no kuv tuaj nug pem hlob Nom Tuam lawv, es twb tsis yog no ne, yog koj qiv rau koj rau xwb no kuv txiv kom nqa mus tsam ib pliag kuv txiv tuaj ua plaub rau koj no na. Xiam Miab hais tias ua li los mas, mam li hle tam sim no. Xiam Miab hle kiag nkawm khau cev rau tus me nyuam ntxhais ntawd nqa kiag mus rau lawv txiv lawm lauj. Tib pliag zoj tuaj kiag ib tug me nyuam tub ntxiv thiab. Xiam Miab, kuv txiv hais tias nim no koj tuaj dag hais tias tua hneev rau Nom Tuam xwb, kom qiv kuv txiv lub kaus tseeb rau Nom Tuam ntoo no. Kuv tuaj nqa pem Nom Tuam no hais tias yog koj qiv rau koj ntoo xwb koj dag xwb no, es kom koj hle tam sim no mus rau kuv txiv yuav ntoo mus hauj lwm, tsam ib pliag ces kuv txiv tuaj ua plaub rau koj no na. Ua li los mas, Xiam Miab teb li ntawd hle kiag rau tus me nyuam tub ntawd nqa rau lawv txiv lawm thiab lauj. Tsam no Xiam Miab ces los looj kiag nws cev khaub ncaws ces tib tug niag mas khaub hlab tshaj plaws ho, daij nraud daij ntawd ho, rub nraum pob tw ces tawm nraum nraub qaum lauj, rub nraum nraub qaum ces tawm nraum pob tw. Hmo ntawd ces Xiam Miab cia li nce txaj nrog Ntxawm pw lauj. Tsaus ntuj mis hnub qub tuaj dawb vog, tsis yog nyob hauv tsev lauj, ob daim nyuag kuj yem vov xwb, ntuj los nag mas tshia tshis. Pw lawm los tseem saib pom lub ntuj tej mis hnub qub ces nra paug saum ntuj. Nkauj Ntxawm tsis tsaug zog kiag tiam sis Xiam Miab nrog Nkauj Ntxawm pw, muab txoj kev hlub rau Nkauj Ntxawm tas thiab lauj. Nkauj Ntxawm los loj li ntawd yeej tsis tau nrog dua txiv neej pw ib zaug. Xiam Miab los loj li ntawd yeej tsis tau muaj ib tug poj niam ib tug hluas nkauj uas Xiam Miab yuav tau hla lub cev ib zaug li thiab. Nkawd mas sim neej no txoj kev hlub mas muab tag nrho rau hmo ntawd ces Nkauj Ntxawm ces tsam no hais lo lus thov txim na, ntsaj mos nyoos ces tuav rawv Xiam Miab lawm xwb thiab lauj. Tsaus ntuj os, tsis pom Nkauj Ntxawm mus txog tsev lauj. Txiv Caub Mees nrhiav nrhiav kom txiv Caub Mees cov tub txib thiab peb tug me tub tuaj mus nrhiav Nkauj Ntxawm. Nrhiav ncig dig kawv tag nrho tom tej tshav pob, dig kawv hauv zej hauv zos luag tej me tsev vaj tse los nkag txhua tag, tsis pom Nkauj Ntxawm nyob qhov twg. Niam Caub Mees thiab txiv Caub Mees nkawd mas quaj los quaj ho, sim neej no nkawd nyuaj siab tshaj plaws lauj, tsis paub ua li cas lawm. Tsam no txiv Caub Mees hais tias nej mus ncig thoob tag, kuv cov me tub txib, txhua txhua lub tsev nej yeej nkag thoob tag lawm los? Cov tub txib teb rau txiv Caub Mees tias txiv lauj, peb ces nkag thoob txhua lub tsev li lawm ntag. Luag tej me qab txaj qab txees los peb dig kawv ntag, yeej tsis pom peb tus me muam Nkauj Ntxawm li lawm ntag. Tam sim no ces tsuas tshuav tib tug nyuag Xiam Miab nyob puag nram qab zog nrad lawm xwb uas tsis tau mus. Tiam sis tsis tim hais tias peb tus me muam Nkauj Ntxawm no zoo nkauj tag npaum no thiab txim txiaj ntxhais nom ntxhais tswv, ntxhais Caub Mees li no es yuav lam mus yuav nyuag vauv Xiam Miab ntawd na, nyuag yawm yij Xiam Miab ntawd na. Xiam Miab yog ib niag neeg khaub khaub hlab, zoo nkaus li tug niag moj zeej zov teb, zov nplej kom piv txhob noj xwb na. Txiv Caub Mees yeej tsis lam yog li tsis mus, cia peb mam nrhiav dua. Tag nrho cov me tub txib tub txuas lauj, lawv mus nrhiav tej kaum dej kaum hav kwj deg kwj ha, tej koog pos qhov twg ntxhov los nkag thoob tag, tej nyuag kev npua tej nyuag kab nees kab npua lawv nkag thoob tag, thoob tas lawm lauj. Kaj ntug plaws xwb os, txiv Caub Mees tshaj paj taub ntxhe ntws rau qhov txhia qhov chaw nrhiav nws tus me ntxhais Nkauj Ntxawm lauj. Nyob rau lwm lub zos los luag yeej tsis pom li ntag. Mus sau ntaub sau ntawv tiv tag nrho cov xais cov ntawv rau tej me kev sib tshuam lawv yeej tsis pom. Thaum kawg nkaus, yog li no ob tug tub txib thiaj hais tias txiv Caub Mees nrhiav tag lawm tsis pom ces wb sim mus rau puag nram niag Xiam Miab ntawd, nws lub nyuag tsev ob daim nyuag txiag liab ploog pw, kuv twb pom los mas yeej tsis muaj tsev li, ob daim nyuag kuj yem vov xwb. Txom nyem npaum ntawd lam mus xyuas no lauj. Tsam no txiv Caub Mees tso kiag ob tug tub txib tuaj txog ntua saib no, ntuj, ua cas Nkauj Ntxawm mas khawm rawv Xiam Miab duav ho, ob tug me mas pw nruab hnub, tav daj rhuv ziab hnub os. Nyias tsaug nyias zog nyias lem nyias cees rau ib sab lauj. Thaum no ob tug me tub txib ntawd ua twj ywm tsis hais lus. rov qab los mus qhia rau txiv Caub Moos lawm lauj. Ho Ntxawm thiab Xiam Miab nkawd los nkawd yeej tsis pom ob tug tub txib tuaj thiab nkawd tsaug nkawd zog lawm nkawd yeej tsis hnov thiab lauj. Tsam no txiv Caub Moos nkawd los txog ntua nkawd tias, Peb txiv Caub Moos lauj, tsam no peb niag muam Nkauj Ntxawm tsis tsim txiaj os, cia li mus yuav niag Xiam Miab ntawd lawm, wb mus ces pom nkawd tsaug nkawd zog ho ua qaj qaug nyo. Peb tseem niaj hnub mus nrhiav txiv Caub Moos thiab niam Caub Moos lauj, neb tsis txhob mus fiv fiv yeem pab lawm lauj. Tsam no peb niag muam Nkauj Ntxawm ces tsis tsim txiaj li lawm lauj. Thaum no ces ua rau txiv Caub Moos tab tom tawm mus fiv yeem nraum zoov lauj. Ua cas nqos ob ncaug daig dhev caj dab os, daig dhev pob yeeb ces txiv Caub Moos vau nrov poog. Cov tub txib tub txuas sawv daws os thiab nws peb tug tub los muab nws thiaj rau hauv tsev lauj. Zaws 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 txiv Caub Moos zoo, rov qab sawv taus los zaum, hais tias, Yog li nej sim coj kuv mus xyuas nyuag ntsej muag Zab Dag nyuag ntsej muag Xiam Miab ntawd seb. Tseem coj kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm lawm thiab ces nws ces kawg mag tsuam tob txiav caj pas xwb ntag, tsis hais dab tsi li na. Txiv Caub Moos chim dhau heev lawm lauj, nqa kiag tau peb rab ntaj zuag plias thiab luag zog rab tsuam tob, kom cov tub txib tub txuas mus tag nrho. Ob tug tub hlob uas yog ob tug dab laug hlob ntawd lawv mus ua kev zawv lauj. Txiv Caub Moos nyooj lawm hais tias, Nyuag ntsej muag tsov tom nyuag Xiam Miab no thiab kuv nyuag ntxhais Nkauj Ntxawm dev no, tsis tsim txiaj tas npaum no kuv yog nom yog tswv ua rau kuv poob koob poob npe poob ntsej poob muag. Kuv mus txog ntua ces kuv muab tua kiag tsuam tob txiav kiag caj pas ces kuv coj los ua chiv kiag rau kuv cov txiv kab ntxwv xwb los mas. Tsam no yog niam Caub Moos yug lauj, niam Caub Moos quaj rhev, Me koj txiv, kuv mus thiab. Koj tsis txhob lam tau lam muab kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm tua nawb. Kuv yug kooj yug tsawg lawm koj txiv, koj mob siab npaum twg los kuv xiam roj xiam ntshav. Koj puas paub hais tias kuv hlub npaum li cas? Luag hais tias tam sim no koj yuav muab tua los kawg nws yeej yeem nws lawm las as, dev yeem noj qua npua yeem noj xua lawm ne koj txiv, mas tsis pub koj tua li ntag nawb. Niam Caub Moos ces khiav tib tug txog siav qhawv qhi lawv qab thiab lauj. Lawv mus txog ntua, ua li cas Xiam Miab thiab Nkauj Ntxawm nkawd tseem sawv los zaum ob tug niag nkees nkees plaub hau ntxhov txoog, hau lauj kaub niag kua dis npau ruj rhev hauv qhov cub. Xiam Miab txawm muab cov niag tsig pob kws coj los tso nrov ziag rau hauv lauj kaub. Ces txiv Caub Moos nthe nqho tias, Koj nyuag Xiam Miab dag ntawm ko, ua cas koj yuav saib tsis taus txiv tus laus li? Koj tseem coj kuv tus me Nkauj Ntxawm coj los yuav ua dev ua npua tag li no thiab, kuv yuav muab koj tua tam sim no na. Tsa hlo hmuv lauj, tsa hlo ntaj, yuav luag txiav Xiam Miab lub caj dab. Tsam no Nkauj Ntxawm ua daj teg los thaiv kiag thiab lauj, Kuv txiv, koj yuav tua ces tua kuv os kuv txiv, vim tias tim kuv xwb os, kuv twb tsis muaj ib tug txiv nyob qhov twg yuav kuv ne. Ces kuv txiv, koj yuav tua ces tua kuv ua ntej tso, koj mam tua kuv tus txiv na, koj mam li tua koj tus vauv na. Ob, tsam no lauj, niam Caub Moos cia li ua daj teg thaiv nkaus rau Nkauj Ntxawm thiab lauj. Txiv Caub Moos tsa hlo rab ntaj rau nws tus me ntxhais Nkauj Ntxawm, niam Caub Moos los thaiv nkaus lawm thiab lauj. Thaum no txiv Caub Moos maj mam tso rab ntaj qab qeeb tso rau hauv av. Txiv Caub Moos nyem nrig tag, tag nrho cov tub txib thiab ob tug tub hlob ntawd muab txiv Caub Moos kwv los mus tsev lawm xwb lauj, chim dhau heev lawm plawv yuav nres tiag tiag. Niam Caub Moos thiaj hais rau Nkauj Ntxawm thiab hais rau Xiam Miab hais tias, Kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm, koj puas paub hais tias kuv yug koj, kuv hlub koj npaum cas? Tiam sis tam sim no koj tsis tsim txiaj, koj yuav ua rau koj txiv poob koob poob npe, poob ntsej poob muag, poob lub hwj chim. Tam sim no kuv hais rau koj hais tias koj tsis tsim txiaj li ko ces koj txiv wb ntshe yuav tsis lees koj ua wb me nyuam lawm na. Es wb yuav hais rau ntiaj tog qaum pes, rau txhua leej txhua tus hais tias koj tsis yog wb yug mas koj txiv thiaj yuav tsis poob koob poob npe na. Tiam sis kuv yug koj, cas kuv yuav hlub koj tag npaum os me ntxhais Nkauj Ntxawm. Niam Caub Moos hais tsuag tsuag ob peb los tag nrho, niam Caub Moos quaj pos muag ntis rov qab lawm thiab lauj. Thaum no mus txog tsev ua zoo mus nrog txiv Cob Mees tham hais tias, Me koj txiv, hnub no koj tus ntxhais tsis tsim txiaj, ces koj txhob chim chim nawb, tsam ib pliag koj ho tuag thiab. Cia wb mam li xav hais tias tsis yog wb yug xwb no, es mam li qhia rau niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem huab hwm sawv daws hais tias tsis yog wb yug es yog khaws los tu xwb, es puam chawj os mog, xav li no xwb es kav liam. Koj yuav muab tua kiag los txog thaum mob ces yog mob yus xwb nawb koj txiv, es ua ib siab nawb mog. Ob, hmo ntawd ces txiv Cob Mees ces haus tsis tau kua dis li lauj. Yus tus me ntxhais na yus hlub tas npaum no, es sim neej no yus tus me ntxhais kheev qab zeg, yog tus hwj yus lub hwj chim, yog tus kws yus ntsej muag, ua ntej thaum yus yuav tau ua ib tug txiv Cob Mees los kav lub teb lub chaw, cas yuav mus xuaj tas npaum lauj. Ua rau txiv Cob Mees haus kua dis tau ib ntus lauj. Thaum no txiav txim siab tsis hlub li ntag. Txiv Cob Mees tawm mus xyuas niam txiv pej xeem huab hwm sawv daws luag tej nug ces txiv Cob Mees hais tias, Niag me nyuam ntawd khaws los tu xwb, twb tsis yog wb roj wb ntshav, es twb tsis tsuam tsoov wb ib qho roj ntsha li thiaj li hais tsis tau tsis tsim txiaj. Ua rau lub teb lub chaw kuj ntseeg thiab lauj. Thaum no ces suav txij li hnub nkauj ntxawm cia li mus yuav niag Xias Miab ntawd lawm ces ua rau lub zej lub zog ntiaj tog qaum pes, lub ntiaj teb luag cia li tsis huab hwm txiv Cob Mees lawm lauj. Thaum no txiv Cob Mees los tua nyuj tua twm noj, hu ntiaj tog qaum pes niam txiv pej xeem huab hwm tuaj nchuav ntws los tu pub rau luag noj dawb xwb, tua pub rau luag noj dawb. Tsam no tseg kiag Nkauj Ntxawm thiab Xias Miab nkawd yeej tsis hu li lawm ntag. Tsis tas li ntawd xwb, muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj ntau npaum cas, muaj teb muaj chaw, liaj ia teb chaws ncab, vaj tsev ntau lub yeej tsis pub rau niag Nkauj Ntxawm thiab niag vauv Xias Miab nkawd nyob. Vim tias niag tsis tsim txiaj ces cia dev yeem noj qua, npua yeem noj xua ces cia nws nyob nws, nws txom nws nyem li ntawd li ntag, tsis yuav li ntag. Chim chim siab lauj, lub siab mas tseem puv npo ho npau roj txhi, npau rhi xwb tsis tau nqig li ntag. Ces muaj ib hnub os, Nkauj Ntxawm mus nyob txom txom nyem ces Nkauj Ntxawm txawm nco nco Nkauj Ntxawm niam lauj. Ces yus yog tus me Nkauj Ntxawm xwb mas yus yeej nco yus niam tshaj plaws li ntag. Cas los tau ntau hnub los tau ntau hli tsis pom yus niam yus txiv ib pliag, es yus tsis tsim txiaj, yus niam thiab yus txiv cem yus ua luaj los xav kom yus lub neej zoo tag npaum. Tsis tsim txiaj tag npaum no, zaum no los nrog niag Xias Miab tiv tshav tiv nag, es niaj hnub los noj tej nyuag mov tsig kws no xwb mus ua luag zog. Ib hnub tsaus ntuj, lawv muab ib nyuag ntim tsig kws rau nkawd ob niam txiv coj los noj. Tsam no nqhis nqaij npaum cas los mus ntes qav ntes ntses coj los hau noj ci noj, tej tug nyuag qav qhuav ceg coj los ci kub kub hnyiab lam noj xwb. Yus nrog yus niam yus txiv nyob es nim noj mis nqaij txhiab nqaij ci noj qe nthee nkaus xwb. Es ua li cas noj los muaj tus rau rau yus noj, noj tag los muaj tus ntsaig. Khawb ncis khawb ncaws los muaj me ntxhais qhev tub mab tub qhe ntxhua rau yus tib si. Cas yus tsis tsim txiaj, yus yuav nco yus niam thiab yus txiv tag npaum no. Tsam no ces tsis yog kuv paub li ho yog kuv paub lig lawm xwb. Tiam sis ua li cas kuv los yuav tau niag Xias Miab no, es kuv cia li yuav mus tsis tau li lawm, chim no kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis yuav kuv lawm thiab lauj. Ab, puam chawj txawm li cas los ntshe kuv yuav mus cuag kuv niam os. Cem cem yus tag los yus niam thiab yus txiv thiaj tsis tua yus pov tseg, es thiaj yuav rov qab pub rau yus noj yus hnav no na. Nkauj Ntxawm xav li no lauj, ces nyob rau ib lub xyoos puag ncig Nkauj Ntxawm twb los yuav tau niag Xias Miab dag ntawd tau ib xyoos lawm lauj. Ces rov qab txwm nkaus rau hnub yug Nkauj Ntxawm niam os, Nkauj Ntxawm niam lub hnub yug. Ces Nkauj Ntxawm hais rau Xias Miab hais tias, Xias Miab, koj txiv, hnub no yog kuv niam lub hnub yug lawm es wb mus ua kev zoo siab rau kuv niam os yom. Kuv mus tom teb kuv tsis muaj dab tsi rau kuv niam es kuv de tau ob lub paj taub zoo zoo nkauj los ua tau ib re paj, es cia kuv nqa mus cev rau kuv niam seb kuv niam puas zoo siab os. Hnub no yog kuv niam lub hnub yug lawm. Niag Xiam Miab txawm teb rau Nkauj Ntxawm tias, Hov yawg, koj niam koj txiv es phem tas npaum li, cem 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 mas tsa ntaj yim plawv pliag rau kuv caj dab xwb, kuv yeej tsis mus li os. Xum cia koj txiv tuaj xyuas kuv xwb os, kuv tsis mus xyuas koj txiv li os. Teb tug niag hnyo daws li ntawd xwb lauj. Ces Nkauj Ntxawm hais tias, Yog koj tsis mus no ces kuv niam yug kuv es mob mob kuv siab, kuv mus kuv os, koj txiv. Xiam Miab rov hais tug niag hnyo daws tias, Kuv yeej tsis mus li, yog koj yuav mus ces koj mus koj. Kuv tug niag phem phem hluas hluas ncuav, ntsej muag los muaj ib nyeb xwb, koj txiv yeej saib tsis taus kuv kiag. Ho, tug niag phem los yeej phem phim lub siab phem phim lub ntsej muag thiab tsis kam mus hwm yawm txiv coob mees li thiab ntag. Ces thaum no Nkauj Ntxawm mus lauj, noj tshais tag nrho, Nkauj Ntxawm muab kiag hmab ntsha coj los zas tes kiag, nyob rau thaum ub mas tsis muaj tej nyuag qhaub peeb tha plhu na, coj los pleev tsuag tsuag tej me ncov txig liab plaim yam nkaus tej me nkauj qaib ho seev qe ho. Nkauj Ntxawm sawv tsees lawm lauj, ces Nkauj Ntxawm tias, Ces koj nyob kuv mus lawm os, kuv mus xyuas kuv niam thiab kuv txiv, ib chim kuv mam los nawb. Tsam no Nkauj Ntxawm mus txog ces Nkauj Ntxawm maj mam mus xauj xauj nram qab tsib taug. Pom Nkauj Ntxawm niam cov khaub ncaws ziab nram qab tsib taug ces Nkauj Ntxawm nyas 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 mus yaws tsuag tsuag Nkauj Ntxawm niam cov khaub ncaws nqa los cia. Cas Nkauj Ntxawm niam cov me qaib tsis tau tso los pub ces Nkauj Ntxawm niam mus ua hauj lwm tsuag tsuag, tso qaib los pub tsuag tsuag tag nrho. Pom cov me nyuam npua quaj zom zaws tsis tau nqa qhauv mus pub ces Nkauj Ntxawm niam mus pub ua hauj lwm. Ncig ntab ncig ntuas tej qab vaj tsib taug ces niam Caub Moos txawm tias, Huab, me ntxawm, ua cas hnub no lub ntuj yuav tshav los ntuj yuav los nag, koj ho tuaj ua hauj lwm li ko na? Koj txiv, txhob cem na, kuv tus me ntxhais tuaj txog es twb ntshai ntshai tsam wb cem nws twb tuaj ua nws tej me qub hauj lwm mas ncig ntab ncig ntuas li ntawd os. Koj tseem cem thiab kuv yeej tsis txaus siab rau koj na. Txiv Caub Moos ntsia ntsia tag, txiv Caub Moos khiav tiaj lias mus khawm nkaus Nkauj Ntxawm tias, Kuv tus me ntxhais, suav txij li hnub koj mus yuav txiv lawm koj niam wb lub koob lub npe nim ntaug nphaw. Sim neej no wb lub vaj lub tsev tsis muaj leej twg tuaj tsuj. Kuv hais rau koj tias koj niam wb nco koj tshaj plaws li, tab sis vim yog koj tsis tsim txiaj, koj mus yuav tau tug niag vauv, luag tej tsis huab hwm, luag tej muab hu ua niag Zab Dag niag Xiam Miab xwb, ua rau koj txiv lub me meej mom poob thav puag nram kwj ha. Kuv chim chim siab kuv thiaj cem cem koj, tiam sis kuv yug koj ces kuv hlub koj tshaj plaws, koj yog kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm, es kuv twb tua tsis tau koj. Tus yuav hlub yuav pab koj ces yog kuv xwb os mog, kav tsij rov qab tuaj xyuas koj niam wb. Tsam no ces Nkauj Ntxawm zoo siab hlo ces tsa suab hlo quaj lauj. Kuv txiv thiab kuv niam, neb zam txim rau kuv lawm ces kuv zoo siab dhau heev lawm os. Nkauj Ntxawm muaj lub suab luag ntxhi lauj, rov qab los nrog Nkauj Ntxawm niam nkawd nyob hnub ntawd ces lawv ua hnub yug tag, lawv ua kev zoo siab tag rau Nkauj Ntxawm niam ces ib pliag Nkauj Ntxawm mus nqa Nkauj Ntxawm rev me paj taub, muab ua tau ib rev me paj taub los cev rau Nkauj Ntxawm niam ces Nkauj Ntxawm niam mas nim quaj quaj vau kawv kus tias kuv tus me ntxhais nim txom txom nyem es muab tsis tau dab tsi rau nws niam los nws niam yeej tsis xav li cas, es nim mus muab tej me paj dib paj taub los ua paj cev rau nws niam, kuv tus me Nkauj Ntxawm. Puas chawj os mog, nws niam ces ho sib tw quaj dua thiab lauj. Tsam no lawv ua kev zoo siab ib hnub ces Nkauj Ntxawm niam txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxawm, kuv hais rau koj, tau ob peb hnub no es kuv tus niag maum npua cia li tsis pom lawm, koj txiv wb tus maum npua tsis pom tau ib ntus no lawm es wb nyuaj nyuaj siab, es nws muaj ib plab me nyuam yuav yug ces cia li tsis pom lawm es peb yeej mus nrhiav nrhiav tau ob peb hnub no tsis tau nawb. Es koj tuaj lawm ces koj ua niam luag tso, wb mus yos kuv tus maum npua seb puas pom me Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm txawm teb rau Nkauj Ntxawm niam hais tias, Ua li mas kuv niam, kuv twb tuaj lawm ces kuv mam li ua koj luag tso wb mus yos. Nkauj Ntxawm txawm nrog Nkauj Ntxawm niam mus yos tus niag maum npua ntawd ib hnub lauj, yuav tsaus ntuj tiag. Ces nkawd ob niam tub yos los tsis pom li, rov qab los txog tsev. Ces Nkauj Ntxawm niam txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, phem zoo los koj twb mus yuav niag vauv Xiam Miab ntawd lawm ces yuav tsaus ntuj thiab, es koj kav tsij mus mog, tsam ib pliag ces vauv Xiam Miab ho tos tos koj thiab. Nkauj Ntxawm hais tias, Ua li os niam. Ces tsam no lauj, nyob rau hnub ntawd ces niag vauv Xiam Miab no nyob ces pw tib tug niag tav daj rhuv ho tshaib tshaib plab lauj. Vauv Xiam Miab hais tias, Ab, ua cas niag Nkauj Ntxawm ntawd es kuv twb xav mus tas npaum, yog nws ho coj kiag ob peb los ntxiv no ntshe kuv twb nrog nws mus lawm. Chim no ntshe nws twb mus noj zaub noj mov tsau npo pem niam Caub Moos thiab txiv Caub Moos nkawd lawm. Tiam sis ua cas cia li tsis coj li kuv ob nyuag yig xwb no cia li sawv tsees mus lawm thiab. Tshaib plab thiab ua cas kuv yuav nco nws tag npaum no thiab ne? Nyob tsis tswm lauj, pw ib hnub los tsis tsaug zog thiab. Tas tseeb kuv sim sawv mus xauj seb puas pom nws ib pliag tso, tsam kuv txom txom nyem es mus ces niam Caub Moos thiab txiv Caub Moos nkawd cia li tsis pub kuv poj niam rov qab lawm mas. Cas yuav nyuaj siab ua luaj ne no thiab os. Ces thaum no niag vauv Xiam Miab thiaj li sawv tuaj mus soj lauj. Nyob qhov twg los qis tag nrho, ces nyob rau puag tom lawv ntug zos txawm muaj ib lub roob nqeeb siab siab. Ces vauv Xiam Miab txawm xav hais tias, Ab, tam sim no cia kuv mus nyob rau puag saum lub niag roob nqeeb saud soj thiab saib seb puas pom Nkauj Ntxawm mus nrog Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd ua hauj lwm qab vaj tsib taug, es kom kuv pom nws ib pliag xwb kuv ho zoo siab lauj. Xiam Miab txawm mus txog ntua rau saum lub roob nqeeb saud no ua cas muaj ib lub pob zeb tiag tiag, peb lub pob zeb txheem hauv qab ua ceg kos. Txawm pom ib tug maum npua ntsuab mas zoo nkauj kawg nkaus txaij pliag, yug tau rau tus me nyuam lauj. Xiam Miab mus nce rau saum lub qaum pob zeb, mus saib mus soj pom Nkauj Ntxawm mas nim nrog Nkauj Ntxawm niam ua hauj lwm yaws me khaub ncaws, pub qaib pub npua mas yim plawv pliag tej me qab vaj tsib taug. Ces Xiam Miab txawm zoo zoo siab lauj, tsis xav rov qab mus tsev, xav ntsia tas li yus tus me poj niam ua hauj lwm nrog niam tais yawm txiv. Ab, yus yog ib tug niag vauv uas tsis khuab luag qhov muag thiab, es luag yeej txwv txwv cem cem, tsis kam muab yus lub niag ntsej muag phem phem dub dub hluav hluav ncuav no mus fwm, mus hwm niam tais yawm txiv thiab lauj. Ces cia yus lug lub toj lub pes ntsia yus tus me poj niam xwb tso puam chawj. Nyob nyob ces sawv sawv saum qaum pob zeb ces Xiam Miab txawm nkees lauj. Xiam Miab txawm xav hais tias, nkees nyob tag npaum no, yuav rov qab mus tsev los tsis tau tsaus ntuj thiab. Kuv sim mus muab niag maum npua ntawd cov me nyuam npua mos mos liab ntawd kov ua si seb. Ces Xiam Miab txawm nqis los txog rau hauv lub qab pob zeb, mus muab cov niag me nyuam npua saib no ub, muaj peb tug txaij txaij plab. Peb tug txaij ntawd ces yog peb tug quab, ho peb tug ntsuab ntsuab txaij pliag ntsuab ntsuab li tus maum, li nws niam ntawd ces yog peb tug nkauj. Xiam Miab muab kov kov ces niag maum npua txawm ua hav heev rau Xiam Miab ces nrov awg xwb ces Xiam Miab tias, Ab yaj, kuv saib koj cov niag me nyuam xwb los mas, seb tsawg tus nkauj tsawg tus quab xwb os. Saib saib tag ces Xiam Miab txawm tias, Hov, niag maum npua no yug tau peb tug nkauj peb tug quab peb tug txaij peb tug ntsuab no tag. Ces Xiam Miab txawm nyob ib chim ntxiv ces Xiam Miab los tsev lauj. Xiam Miab los txog ces rov qab los pw tib tug niag mas tav daj rhuv, nqaij tawm tag. Ces tib pliag zoj xwb Nkauj Ntxawm los txog thiab. Ces Xiam Miab txawm hais rau Nkauj Ntxawm tias, Ntxawm, Ntxawm, cas koj yuav mus ib hnub no koj puas paub tias kuv nco koj no na? Yog koj lam coj kuv zog no kuv twb caum koj mus ne. Tiam sis kuv kuj ntshai koj niam koj txiv mas heev cuag nkaus li niag maum dais. Cas yuav mus ntev tas npaum tsis paub tias kuv nco koj no? Nkauj Ntxawm txawm teb tias, Xiam Miab, twb yog es kuv mus es kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb rov qab zoo zoo siab rau kuv lawm os. Es no kuv niam tus maum npua pawv lawm, muaj ib plab me nyuam ces pais yug me nyuam xyov yog yug rau qhov twg ces cia li tsis pom lawm es kuv niam hais tias kuv niam tsis tau luag nrhiav es kom kuv nrog kuv niam mus nrhiav no. Kuv niam wb thiaj li mus nrhiav ib hnub no es wb nyuam qhuav los txog tsev ces kuv niam kom kuv los lawm xwb tiag. Xiam Miab txawm teb tug niag qeeb qeeb tias, Yog, yog tias koj niam thiab koj txiv Caub Moos nkawd txhob tsiv tsiv na, txhob phem phem rau kuv no, kuv mas muaj ib co dab mas leej leej kawg os. Kuv qhia rau koj tias kuv cov dab mas leej tshaj plaws, kuv mam li saib yaig rau xwb, ces yeej pom kawg los mas ntxawm. Tiam sis koj niam nkawd phem phem rau kuv ces kav liam os, tsis pab saib thiab. Nkauj Ntxawm txawm tias, Xiab Miab, txhob hais li ko mas. Yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd es kav tsij pab saib rau, tsis muaj nkawd es nim muaj kuv tej tug niag dawb paug no rau koj khawm koj puag na. Kav tsij pab saib os, pab saib rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Koj yuav tsum paub hais tias kuv niam nkawd twb rov qab hlub hlub kuv lawm na. Txhob xav txog yav tag dhau los nawb. Xiab Miab, kuv niam nkawd twb muab tau ob peb tug nyuag nqaij nyuj qhuav rau kuv coj los ci wb noj hmo, es kuv ua mov rau koj noj tsau tsau tso, kav tsij saib yom. Xiab Miab teb tias, Ua li los mas. Nkauj Ntxawm thiaj li ci kiag tau ob peb tug nqaij nyuj qhuav thiab ua tau ib nyuag qhov mov rau kiag rau Xiab Miab noj tag nrho. Xiab Miab tias, Hwv, muaj zog lawm tiag, yuav saib los kav tsij saib tiag. Xiab Miab cia li tshee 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 ua txuj tshee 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 tuag ib tsig lauj. Ces Xiab Miab txawm tias, Nkauj Ntxawm, kuv cov dab hais qhia rau kuv hais tias kuv peeb zeej peeb muas mus pom koj niam thiab koj txiv nkawd niag maum npua no nyob puag tim lub roob nqeeb uas siab tshaj plaws ntawm nej tog tsev lawm tid no nawb. Mas muaj ib daim pob zeb tiaj tiaj rau saud, muaj peb lub pob zeb me sawv ua ncej txawb yam peb tug ceg kos txheem hauv qab tuaj. Mas koj niam nkawd niag maum npua nyob hauv qab pob zeb yug me nyuam hauv no lauj. Yug tau peb tug txaij peb tug ntsuab, peb tug nkauj peb tug quab no. Koj sim mus hais rau koj niam es mus nrhiav seb puas yog, puas yog li kuv cov dab hais. Tsam no lauj, Nkauj Ntxawm ces twb tos tsis tau Xiab Miab hais tag, Nkauj Ntxawm sawv tsees tso sa ntws tuaj lawm lauj. Tuaj hais rau Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb tus me vauv hais tias neb tus vauv Xiab Miab muaj ib co dab mas leej leej tag zog. Nws peeb zeej peeb muas qhia hais tias nyob rau puag tim lub roob nqeeb uas peb ntug zos sab tid siab tshaj plaws, mas muaj ib daim pob zeb mas muaj peb lub pob zeb me sawv ua ncej kos txheem hauv qab tuaj. Mas peb tus maum npua mus yug me nyuam rau hauv lawm no, es mus saib seb puas yog yug tau peb tug nkauj peb tug quab, peb tug txaij peb tug ntsuab no tiag. Tsam no niam Caub Moos thiab txiv Caub Moos nkawd tias, Me ntxhais lauj, yog muaj tseeb li ko ces peb sim mus saib seb. Lawv mas sawv vij voog mus saib lauj. Lawv mus txog ntua puag tim lub roob nqeeb, ua li cas tig saib no txawm muaj ib lub pob zeb tiaj tiaj zoo li lub rooj mab, muaj peb lub pob zeb me txheem hauv qab ua ceg kos tiag. Tus maum npua ntsuab txaij pliag zoo zoo nkauj mloog mloog lus uas yog niam Caub Moos tus niaj hnub plhws niaj hnub tu ntawd, mus yug me nyuam zaum hauv qab tiag lauj, pw hauv tiag lauj. Lawv txawm mus muab ntxeev tsuag tsuag saib, muab lub zes dig kiag saib no, hov, ua cas me nyuam npua twb loj loj lawm, yug tau peb tug nkauj peb tug quab peb tug txaij peb tug ntsuab tiag lauj. Tsam no ces o, lawv txawm muab ev coj los mus, cov me nyuam npua ev ho cab tus maum coj los mus txog tsev lauj. Ces txawm ua rau txiv Caub Moos ib nyuag zoo siab zog rau niag vauv Xiam Miab lawm thiab lauj. Ces nyob rau tag kis ntawd Nkauj Ntxawm rov qab los txog ces Nkauj Ntxawm tias, Koj txiv, kuv niam wb twb mus nrhiav pom lawm tiag, koj cov dab mas leej kawg nkaus li os yom me koj txiv. Xiam Miab rov teb tias, Kuv yeej hais tas lawm hais tias kom txhob cem cem kuv, kuv lub hlwb zoo thiab hos. Kuv cov dab leej kawg os Ntxawm os, peeb zeej peeb muas mas qhia kev ncaj kawg os. Tham li ntawd tag, ke tham ke zob ib tug niag ko taus ua puam leej plaub fab. Ces txiv Caub Moos txawm ncig tuaj ze zuj zus lauj. Nws nco nco nws tus me ntxhais Nkauj Ntxawm thiab ces nws tuaj nyob deb deb ntsia, thaj tsam li ob peb dag ntawm niag vauv Xiam Miab. Ces txiv Caub Moos txawm xub hais lus rau niag vauv Xiam Miab tias, Xiam Miab, koj pheej zob tug niag ko taus ko ua dab tsi na? No ces Nkauj Ntxawm pom dheev Nkauj Ntxawm txiv tuaj lauj. Nkauj Ntxawm txawm hu tias, Kuv txiv, koj tuaj los? Los zaum ntawm no mas, Los nrog vauv wb zaum ntawm no sib tham ib pliag koj mam rov qab mus tsev. Ces txiv Caub Moos txawm txav zog los ze zog lauj. Ces ua li cas txiv Caub Moos txawm hais ntxiv tias, Koj pheej zoj niag ko taus ko es zoj ua dab tsi no Xiam Miaj? Niag vauv Xiam Miaj Dag ntawd txawm teb tias, Ub, txiv Caub Moos os, kuv zoj niag ko taus no ces yog kuv zoj coj los tsim qhuab qhia koj tus me ntxhais xwb. Yog thaum twg nws mloog lus kuj tsis ua cas, yog nws tsis mloog lus lawm ces kuv rho peb ko taus rau ces tig kiag tog niag ua puam leej no rov qab mus tsa kiag xwb ces sawv tsees xwb tiag. Ub, tsam no ces niag vauv Xiam Miab txawm muab rab niag ko taus ntawd los peb teg khob taub hau rau niag nkauj ntxawm lauj. Txiv Caub Moos niag ntxhais nkauj ntxawm ntawd txawm cia li ua txuj tuag kiag lawm thiab lauj, tib tug niag zooj nyoos tshee tes tshee taw, laim mos nyoos tuag kiag lawm thiab. Tsam no vauv Xiam Miab rov qab muab tog niag ua puam leej mus ob nyuag khob rau taws kiag rau, sawv tsees rov qab los luag ntxhi thiab lauj. Ces vauv Xiam Miab txawm tias, Ne, kuv cov dab qhia mas yeej leej tiag tiag os yawm txiv. Tsam no txiv Caub Moos tias, Me vauv Xiam Miab, yog li no kuv coj koj tus ko taus no mus, thaum twg koj niam tais tawv ncauj kuv hais tsis tau los yog wb muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kuv rho ko taus rau koj niam tais kom khwb nkuav rov qab muab tsa puas sawv. Vauv Xiam Miab teb ntua, Sawv kawg los mas txiv, lub ko ntag na, nyiam li ko ntag, koj tsa kiag ces niam tais yeej sawv kiag ntag. Txiv Caub Moos zoo siab hlo tsawv nkaus Xiam Miab niag ko taus nqa rov qab mus tsev lawm lauj. Yog li no txoj me dab neeg no tseem tshuav ntu thib ob los yog tias phaj ob nawb. Zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus li kuv tsoom me phooj ywg sawv daws. Cov niam cov txiv, cov me phooj ywg zoo sawv daws, nyob rau ntu ob tseem muaj yuav qhia peb kev cai Hmoob los yog tias kev cai fiv yeem nawb mog. Es ntu ib ces kuv muab tham coj los tso tseg thiab lom zem txaus luag, tso tseg xaus li no xwb. Es peb mam li soj qab taug lw rov mus mloog rau ntu ob nawb. Vim tias kuv muab tham tau ntev loo los no lawm ces peb mloog li no ua ntej tso, es peb mam rov mus mloog rau tag kis nawb mog. Ua tsaug.